Malawi Brief. Anthu ambiri mwakhala mukundilowera ku inbox kundifunsa pa nkhani yokhudza anthu amene anamangidwawa, maka pa nkhani ya Chimwendo Banda. Ndinasankha kukhala chete, koma chifukwa andilowera ku inbox ndi anthu ambiri mwandifunsa kuti kodi maganizo anu ndi otani, Auntie Lilian, maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi, simuyankhulapo? Ndinapanga chisankho choti ndikhale chete, koma ndakakamizika kuti ndiyankhule ndithu. Chomwe ndinganenepo ineyo pa nkhani ya kumangidwa kwa Chimwendo Banda, ndikhoza kunena motere. Ineyo kukhala chete posayankhulapo pa nkhani ya Chimwendo Banda ndibe nayo ntchito. Achimwendo Banda ineyo ndibe nawo ntchito, ndipo ndibe nawonso gawo lina lililonse, nchifukwa ndapanga chisankho chokhala chete. Mwina apapa ndakakamizika kuti ndiyankhule chifukwa cha mwina Amumba, chifukwa cha kumangidwa kwa Amumba, anamangidwa Amumba kuja. Ine pa anthu atatu amene anamangidwa awa, amene ndinamvera chisoni ndi Amumba okha. Koma mayi Jessie Kabwila sindinamvere chisoni. Richard Chimwendo Banda ndiye nanji nanji, mwinanso mwina bola mayi Jessie Kabwila kachisoni kokha kanandipeza, koma pang'ono, osati kwambiri kusiyana ndi Amumba. Mutha kuona pamenepopo anthu atatu amenewa ndawasiyanitsa. Kusiyanitsa koyamba, 1, ndamvera chisoni kwambiri Amumba, ndipo nditamva zoti Amumba apasidwa belo zinandisangalatsa kwambiri. Mayi Jessie Kabwila ndinakhumudwa pang'ono, koma osati kwambiri, penanso ndinavomera, pena ndimakana. Tipite kwa Richard Chimwendo Banda. A Richard Chimwendo Banda ndi ineyo ndasangalala ndi kumangidwa kwawo, ndipo amene oda akhalebe komweko. A Richard Chimwendo Banda si munthu wabwinoyi, ndi munthu woyipa kwambiri a Richard Chimwendo Banda. Tizinena panopa, ine ndimanena chilungamo, ndimanena chilungamo, maganizo anga, palibe munthu amene angandiletse, palibenso munthu amene angandipangire ineyo zoganiza za ine, ayi. A Richard Chimwendo Banda ayi, amatikhomerera mu zambiri, samafuna kumadzudzula. Umati munthu ukamafuna kuti wadzudzule umaoneka umakhala mdani wawo. A Richard Chimwendo Banda ndi zinthu zambiri zomwe achita ku Malawi Congress Party ndiponso dziko, palibe amene sakwadziwa, even ndi mwana yemwe aliyense amadziwa Richard Chimwendo Banda khalidwe lawo, ndi ana ang'onoang'ono omwe amadziwa a Richard Chimwendo Banda kuti munthu wankhanza ku chipani cha Malawi Congress Party. Ngati kuli munthu wamtudzu ndi wankhanza, ndiye ndi a Richard Chimwendo Banda, odzikonda, oyankhula motumbwa, kuyankhula mosaganizira kuti amene akuyankhulawa ndi Amalawi, kuyankhula komakhala ngati kuti akuyankhula ana mnyumba mwawo, zokuti ndi Amalawi, anthu aulemu wawo, ali ndi maudindo osiyanasiyana, ndi anthu akuluakulu ene amaulemu, zimenso analibe nazo. Ndene amene wawa sindingamvere chisoni, amenewa akhale komweko. Ndipo za SONAzo nzabodza zimenezo. SONA, SONA wachani? Zabodza zimenezo. Mene amapangitsira misonkhano muja, msonkhano wa daily daily, ntchito imene ngati meja ndi SONA zogwirizana, amakhala kupangitsa misonkhano katatu pa tsiku, daily daily. Apita munthu ayika akapita uku, iwo ali komweko kuvina mkati. Ndi SONA ukawawe lero, zimenezo zabodza zimenezo. SONA umene wabodza, olenga umene wa fake, zabodza, wa fake SONA umene wo zabodza. Ine ndikutsutsa, ndikutsutsa amene sakudwala ayi, koma ndimalingalingi nkhawa kuganiza kuti kobadi ndineyo di etu. Moyo ndimene umakhalira, moyo, moyo ndimene umakhalira. Mulingo umene umayesera mnzako, Mulungu samadza kuyesa ndi umwewo, ndipo zakuyesa iwe amakuyesa moposera mnzako uja. Muphunzire kukhala bwino ndi anthu. A Richard Chimwendo Banda, mawu amene ndimafuna ndinene, muphunzire kukhala bwino ndi anthu. Nanga zimene zachitika zimeja ndizoona? Galimoto pokwera pamene pajapa, zinthu zaulemu zimene zija? Nduna, munthu anali nduna, zinthu zaulemu? Si zinthutu zaulemu yayi. Pamene popo zitiphunzitse nafe, tizidziwa kukhala bwino ndi anthu, tizidziwa kuyankhula molemekeza anzathu, kuganiza ali kuliso mawa. Timayiwala zonena kuti ifeyo pamene tili pano ndi zinthu zosiyana izi, timayiwala, timangoona ngati kuti basi pamene takhala pano ndi pathu mpaka kalekale, moyo tuli nawowu ndi wathu mpaka kalekale, ndi wamuyaya. Timayiwala kuti tsiku lina pamalopo tizasuntha, tsiku lina moyo tili nawowu Mulungu azautenga. Zimenezo sitimaganiza, timangoona ngati basi zonse zili m'manja mwathu. Pamene papa a Richard Chimwendo Banda aphunzirepo phunziro lalikulu kwambiri, aphunzirepo. Ndikudziwa kuti mwina audio yanga isakuimvera ndi malo amene aliwo, koma enanu amene mukundimvanu. Muphunzirepo phunziro lalikulu kwambiri. Ndipo a Richard Chimwendo Banda awati amene akhale kumenekoko. Ndipo ndi nkhani imeneyi, amene oti sakuyenera adi kutuluka, amene oti ayenera akhale kumenekoko mene ngati amakhalira munthu oti ndi mphawi. Malamulo agwire ntchito mwachilungamo. Ameneyo akhale komweko ngati mene amakhalira amphawi akapalamula mulandu umene apalamula iwowawo. Ndipo ifenso tizilondoloza, tiziona kuti zikuthera pati, kuti tione kuti malamulodi sakukondera mdziko muno, malamulo sakukomera anthu achuma, kodi malamulowa sakuwuyipira anthu osauka? Ifenso zimene zodiso athu lili tong'o kuti tione. Palibe chifukwa chonena kuti munthuyu ndi wachipani chathu. Ife timayankhula, tinabadwa onena kuti timayankhula chilungamo. Chilungamo timachikonda kwambiri. Palibe chifukwa chonena kuti munthuyu ndi wachipani chathu, ayi. Ine sindingamvere chisoni a Richard Chimwendo Banda. Apapa ndiye ndikunena, manja angawa ndikuyimika. Ena ndipoti simukuwaona manja, koma ndayimika manja angawa kuti a Richard Chimwendo Banda sindikuwamvera chisoni. A president athu tisamakhala ngati a president, china chilichonse amaphangira apa apezeke, apa apezeke, apa apezeke, paliponse number one, chilichonse number one, chilichonse number one. A Richard Chimwendo Banda sizimadziwikanso kuti a president athu aChakwera ndi amene akulamulira dzikoli. Amalamulira ndi a Richard Chimwendo Banda. Apapa tikambe, tisabise, tinene moopa Yehova. Ndi Amalawi mwafuna kuti ndiyankhulepo, maganizo anga ndi amenewa amene ndayankhulawa. Ineyo a Richard Chimwendo Banda sindikuwamvera chisoni. Ndipo msana umene akudwalawo ngwabodza. Iwo kuti sakudwala msana, zimenezo nzabodza, ndi zabodza. Malingalinga amene woganiza malo amene ali ndi ulemu umene amaulandira sakumvetsa kuti koma ndineyo di. Nde mawu amene mafuna ndiauze a Richard Chimwendo Banda: muzitha kukhala bwino ndi anthu, muzitha kulemekeza anzanu. Uthenga winanso upite kwa mayi Jessica Bwera. Muphunzireponso phunziro lalikulu pamene papa kudzera kwa Richard Chimwendo Banda. Inuyo mwatuluka, akupatsani belo, muphunzirepo phunziro lalikulu. Ndipo anzathu tikamangoyankhulani simumva, simumva zonena za anthu ena, koma ilili ndi phunziro lalikulu. Mwaona a Richard Chimwendo Banda, galimoto kuchita kukankhidwa kwera mgalimoto, zinthu za ulemu zimene zija. Olo ndili ine Victor Shooter, kuganiza ndimene ndimachitira, ulemu umene amalandira apolisi ake ndi omwewo. Dziko kuti ndimene limakhalira, apolisi ake ndi omwewo. Apolisi amene amapasa ulemu, amati akayankhula, akamati akatere, chilichonse chimachitika. Akangoti alesi amachita kudziwa, apolisinso amachita kudziwa. Pano apolisi omwewo ndi amene aja amaduduluza atikwera mgalimoto. Mwaona, Mulungu anatibisira mawa. Tatiyeni tizitha kukhala bwino ndi anthu, abale anga. Mawu amenewa ndimayankhula mobwerezabwereza. Tizitha kukhala bwino ndi anthu. Phunziro lalikulu limene lili, tiphunzirepo phunziro lalikulu limene lili, abale anga, phunziro lalikulu. Tisamakhale ndi moyo wodzikonda, tisamakhale ndi moyo wodzikundikira. Anzathu tisamatenga ngati zitsotso. Mene kuzionera iweyo ndimene akuonekeranso mzakoyo. Osati mzako aoneke ngati chitsotso pamaso pako chifukwa kuti iweyo ukulandira ulemu wambiri, chifukwa choti iweyo ndiwe bwana. Zotsala izi za dziko lapasi, ulemerero umene uwu kumwamba mukausowa mukapanda kuchita bwino pa dziko lapasi pano. Ulemerero wa dziko lapasi umenewu, chabwino, ngati mungachite bwino pa dziko lapasi, ulemerero umene mukapanganso. Koma a Richard Chimwendo Banda ndi moyo wawo amene achita m'Malawi muno, ulemerero wakumwamba sangakaone. A Richard Chimwendo Banda, ayi, ine sindingabakire ndipo sindingamvere chisoni. Amene oti akhale kumene koko, akhale kumene koko. Nsanawo azilandira treatment komweko. Palibe zonena kuti apite ku nyumba ifoti anamizira nsana. Nsanawo akunamizira, sizoti akudwala amenewo. Misonkhano seja akhala akuchita ija daily, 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 kuvina mkati, nsana zikugwirizana ndi zomwe amachita zija. Nsana mmaudziwa inu Amalawi? A Richard Chimwendo Banda, nsana amaudziwa? Nsana ati ukati uwawe munthu, nsana ati ndi wina wake, sungadzuke, sungawerame ukati uwawe nsana. Ndipo chamapangira misonkhano afuna kunamiza nda? Ayi, ine ne pamenepo nde ndikutsutsa. Zimenezo ndi zabodza. Asatuluke pamene koko ifoti adwala nsana. Treatment ya nsana azilandira komweko ali kwa limandiko. Ine sindikuwamvera chisoni. Kaena muzamvera chisoni, ine sindikuwamvera chisoni. I think ndayankhula papa. Mafuna ati ndiyankhule, ndayankhula. Ine sindikuwamvera chisoni. Amene ndamvera chisoni ndamumba okha. Ndipo atapatsidwa belo, za ine zili bwino, sindingadandauleso. Awo abakhala amene koko ndi nsanawo. Omvera, amenewa anali Aunt Lilian, mmodzi mwa anthu amene amatsatira chipani cha MCP, amenenso amalankhula zokhuzana chipani chawo komanso dziko mmene likuyendera. Kumbukirani kupanga subscribe, like, share, comment. Komanso comment. Khalani pomwepo pamene tikupaseni mapulogalamu osatira.